Molweni ndanamkela kwesa TV ngeSixhosa. Usibongile ke ubona ukwenzo onganxibanga ozama unxiba phofu ivest ngoba ke unxibile lapha ngezantsi. Kodwa ke ukwenzo uyabuza yena uba ishirt yakhe kangayibone na. Usibo akakwazi nophendula umangazwe nje ngulomzimba ubonayo kakwenzo. And ukwenza akaboni kwanti itheni ke na uzinxibela ivest ikhangela ishirt yakhe. Ngelingeni ude wamphendula ke watsho uba indawoni. So usibongile ke wenze nebreakfast ke ukwenze kokuxelele uNomalanga mamakeze kazotya ke. uNomalanga uthi hayi ngenxa yele content yakhe ke izinto azityayo akazukwazi uzotya ibreakfast wabashiya apho bobayi-2. Ukwenzo ke uye wafumana ichance yokuchaza ngakucingayo afuna ukwenza for abantu baseXhopho. Njengokuthenga ke into efana nebhasi izithutha abantwana sibase ezikolweni ziphinde zibalande. Sibongile uye wayivuyela ke leyo ke ethi ke uvuya nalento ba ukwenza uyamamela ngoba lokho wayithe xa efuna ukwenza into angabuza. So wabe sithi ke usibongile loo nto izawunceda nabantu ke abafuna imisebenzi abazokwazi ufumana imisebenzi. Wabe sithi ke ukwenza mhlawumbe izothatha ixesha ngoba la ufuna udriver kuyo kwa Department of Transport kuhlanganisa i-unions izoba yi-process makuvele sibe siqala ngeyokuqala into njengeba sivele sise imali. Wathi usibongile hayi into yemali mhlawumbe abanye abantwana ezikwazi ufikelela kubo into yoba kuthiwe bathengelwe izinto. Wena injani into ubuvela usukuthenga qha izihlangu, yebo izihlangu ufa abantwana bonke besikolo. Wabe sevuya ke ukwenza sithi yes uclever nje bakusolane. So bebelanto ke bahleli bencumelene ke aba. So uxelele uNomalanga ke ngale idea ke ukwenzo. Kodwa uNomalanga uthe hayi yena abantu baseXhopho banambulelo ukwenza noba ngenza ntona afuna ukuyenza ngokuyena angabali kulonto leyo. So umshiye eme apho ukwenza ephoxekile ke ngesendo sakho. Kodwa ke uye wahamba ukwenza waya kutatakhe ke uyomxelela ngale idea anayo. Uye wamvuyela kunjengaye esithi i-right makastike kuyo kwangoku. Eyebhasi bazophinde bayibone. Bese ufuna ukwenza nento yebhohole ukwenzela abantu bazokwazi ufumana amanzi kufutshane because indawo zokwakha amanzi zikude. So wathi ke njengaye qala ustike kule yi-1 qala yesihlangu into then ilandele ke ezinye. So ube impressed kakhulu ke unjengaye. Uwenzeni yena usahleli neetshomi zakhe basaqhunyiwe nje bayimesi kuhluwa kunyukwa apha endlini. Kodwa ke baye balahla i-sweets ezibazityayo ke. Eza edibles zabo ziwile ke emfaneni. Bathe bethi bayazikhangela basazibona bambuza wathi umfana nobuza uyise egadini apha bebekhona. Nenox zilapha eminyango kufuna uzoklina kule ndlu yakhe akakwazi ukufula because hleli neletshomi inkwenkwe bengalindelwanga at least intombazane yaziwa yona. So isweet zichole ngumamvike. Umamvike uthe enoka wenzeni wavula ngelingeni ke sesithi hayi vele umuntu ebemlindele ngusibongile so uyabadelela vele abanye ke umthetho wakhona. So umamvike akakhange besambuza nganto yasweet. Instead umxelele into yoba mabaphume kulaa ndlu bahleli kuyo phaa batsho nge-makeup ngathi banobulembu. Abahamba bayotya baphume kulaa kamera. So nyani ke baye baphuma ke. Kodwa kuwenzeni umuntu ebede wabe uyambuza ke ngalento yesweet ke nguNomfundo. Embuza bakhange azibone na wathi omnye akhange abone into yasweet but uNomfundo imshiya imanga into azisithu ezitheni lo mntana azikhangelayo. Iware kukuba ke anti bangazityi esweet ngoba bawuhleka into engaziwa mntu kulaa house yonke. Uvelephi ke yena uthengelwe ifone entsha nguZakes ethi uyaxolisa. Uhambe ke wawubonisa umamakhe ke othe ke umamakhe ukuba ukhe wamyeka lamfana yoba usisitunxa sentombazana. Uye waya ke nakuSipho ke njengowesiqhelo mani siya kuye. Uthe esahleli ke noSipho yangena imessage ebuza uba uphi isuka kuZakes wathi yena ukowabo uyaclean. Kanti ke uZakes yena usemotweni qha uyifake i-tracker yonke lento yale phone yakhe uyakwazi ukumbona ngokuba uphi apho akhoyo njengebexoka. Lo yena ucinga into ba uZakes sisipa. Ukwenza ke kwakhe uneboxes ezininzi zezihlangu engasavuyi ke usibongile buzi Bible sezabantwana besikolo wathi omnye zezabantwana. Ukwenza ke ucele usibongile ba alinganise esinye ufuna ukubona ba zizoba njani. Uye wahlala kusibongile nanko ukwenza ke emkhulula isihlangu kwakhe. Ncoma neenyawo ezinhle nanku emnyumbaza hayi kakumnandi ke ngoku kuyahlekwa kuyintsini uyanxityiswa kisihlangu kanti lonke ixesha bamboni uNomalanga umile eminyango babukela.
indlela abajongana ngayo yena akajongani kanje ngayo noKwenzo. So uye wema wathula uSibongile ngelingeni ke wambona uba nanku uNomalanga walusala unyawo besebuza kuKwenzo bayebo kwenzekani ayejikisa inhloko nangu uNomalanga umile. Yo akabhore kuKwenzo wajika inhloko wajonga le. Asiyazi ke noma uNomalanga uzayibona na dibanisa u1 no1 okanye akazumcingela nto uSibongile kuba ehleli ebajongele phansi abasebenzi. Asazi ke inkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.